Jinoe koh padé ka tapakèk moto. Jadi moto nyan watèe dikoh padé, watèe ka toe ngon ateueng blang meucigot padé gob. Kiban huköm padé nyan, seudangkan hana rôh talakèe idhin bak po pihak. Undang-undang jeuet pajoh ata gob, ya. Undang-undang jeuet pajoh ata gob dua macam. Nyang peurtama lakèe idhin, nyang keudua zan idhin. Tiga tu lôn ulang. Undang-undang jeuet pajoh ata gob dua macam. Nyang peurtama lakèe idhin, nyang keudua zan idhin. Zan idhin nyan pih meunyoe meurumpok ngon po pih lakèe idhin cit. Meunyoe sama deungon takira-kira gobnyan han geupeuidhin, nyan ata nyang na lam umpang han sah peubloe lé. Han sah pajoh lé. Peue cit payah weuek nyang catah padé gob jak tuwoe u rumoh. Man paki treuk, hék that lagèe nyan. Hai ata gob ada hék-hék. Ateueh nama padé gob ka meujampu ngon padé geutanyoe nyang hana taturi lé, teuh ata geutanyoe, teuh ata gob, maka geuidhin lam agama untuk cok beurangkali jeuet walaupun ka meujampu. Kadar tapeuteubiet mantong kadar ata gob, nyang laén ka haleue mandum. Jadi, meunyoe droeneuh sama deungon watèe neukoh padé ngon moto ka maklum ureueng binéh-binéh blang nyan adalah geupeuidhin biasa, ha, nyan ka jeuet lé peubloe. Treuk pih watèe meurumpok po payah sampaikan, "Hai padé droe meunoe na meujugot bacut." Adak sineuk padé gob meunan cit, bèk tapike tanyoe beusaboh moto. Nyoe ka ngon moto cép, beuhe na. Cép ucép. Kana ka mangat tanyoe, jaroe tajam. Nan kalon jaroe tajam, asai ka talewat. Cip, cip. Kamoe laén bahasa. Lheueh salah lôn peugah, bila laén bahasa. Tacép padé gob. Asai ka lewat ateueng, iteuh padé blang blah deh. Ka mangat jaroe ateueh ata gob sabab. Sineuk padahai, adak sineuk hareuem meunyoe hana tazan idhin. Na ureueng kriet, "Aduh, habéh padé kamoe agak cép-cép," nyan. Ya, nyan payah jak gantoe. Ya, pot padé droe ateueh meusaboh reugam, jak jok keu gob. Oh ya, cuman pakon lawét nyoe jeuet tacép-cép padé bak binéh, tazan pasti geuidhin. Meutulo mantong pih ka icép cit. Ma nyang leubeh gèt bèk. Nyang leubeh gèt bèk siaju. Bah meunan keudeh padé gob pun tacép lé geutanyoe man. Meunyoe ka hawa teuh, berarti sira tawoe nyan pasoe ju padé droe lam kih. Cép-cép ju. Jadi lagèe nyan. Jadi adak tacép padé gob pih, tacok boh limeng gob dua boh, man biasa kalau talakèe beurokon idhin, pasti geuidhin gobnyan. Nyan tazan trok uma nyoe ka buet that dan tajak thok-thok pintoe rumoh lom, hék gobnyan, pulom gobnyan kadang ka geuéh, nyan payah geubeudôh lom, geusok bajèe lom, geujak peugah, "Putra mawa boh limeng dua boh." Alah, ipo keuneuk cok ju kah. Nyan meunyoe jeuet keu tingkat lagèe nyan, nyan hana peue cok aju, karena tazan idhin. Maka tiga treuk lôn ulang. Jeuet pajoh ata gob dua. Nyang peurtama idhin meunyoe na ureueng ikeue, meunyoe hana zan idhin. Zan idhin nyan kon tazan-zan treuk. Bèk treuk na boh manok gob lam geurumpôh dua boh. Zan idhin nyan hana mungken. Hana mungken geubi nyan. Ka geukubah hari, man zan idhin nyan meuseue boh limeng dua boh. Ka tazan idhin. Tapi meunyoe ureueng nyang kriet treuk nyang hantom geubi watèe talakèe, nyan hana zan idhin. Ha, teutap payah nyang lakèe idhin. Ka, panyang that dah habéh. Kemudian, Abiya watèe tabloe martabak telur, jadi boh manok nyan terkadang hana dirah. Jadi watèe dicroh keu martabak, peucahan kulét boh manok rhot dalam martabak, kiban huköm tapajoh martabak nyan? Iji agama hana geuyue teugeudi-teugeudi. Meunyoe tateugeudi-teugeudi, meuninggai teuh. Hai meuteuk tateugeudi, nyoe seumeujid. Neuteugeudi treuk nyoe, na ija aneuk miet meunoe idéh. Aneuk miet nyan daerah ié biasa hana mungken gleh, jimeutu'oh tameusuci. Nyang ka gidô aki jih, nyang ka ijak keunoe, ka aki jih keudéh, nyang ka keudéh lom, nyang treuk geutamong ureueng lam seumeujid inan, ka bulut aki, ka bulut aki, ka meugidô-gidô nyoe, nyoe meusaboh seumeujid meunajih. Hana geuyue teugeudi meunan. Takalon aneuk miet itamong, na bèe najih likot bak aki. Na kuneng aki, meunyoe kuneng ié. Meunyoe hana, bèk tateugeudi lé geutanyoe. Meuhan hék that, asai ka itamong manok, nyoe bèk rhah seumeujid. Kareuna manok watèe itoh ék hana irhah aki. Hana geubi ata nyan, geupeumudah lam agama teuntang masalah urusan najis. Meu ureueng nyang sama deungon nyang keureuja bak jieb-jieb arak nyang meunajis ateueh nama badan gobnyan, pakaian gobnyan hana deuh nyang keunong, bèk tateugeudi po. Hana deuh nyang keunong, teutab suci. Boh manok meunan cit, watèe geuphok neukalon ilèe. Na ék bulèe-bulèe na watèe geuphok. Hana geupeuwajéb rhah boh manok. Barô wajéb tarhah apabila kana bak nyan ék. Bèk tateugeudi-teugeudi lé geutanyoe nyan. Manok watèe itoh boh ka pasti lam ék. Hana geuyue teugeudi itoh keunan. Sabab hana ureueng nyang watèe itoh manok geumat inan geutheun. Hana. Nyan nyang meunurot tuan lagèe nyan. Man hék that. Nyoe hana tatuho jak lé nyoe, watèe tawoe rumoh nyoe payah rhah rumoh sabe sabab na aneuk miet. Na manok ikeue rumoh teuh. Teuh taeu tapak manok, ka tajak rhah lé, teuh deh gob pakon rhah tapak manok. Manok hana irhah aki. Man nyang meucit nyan brat, nyang meucit nyan kon tanoh. Nyoe najih nyang meucit nyan, hai lôn hana teupeue. Bacut mantong ihtimal ka dimaafkan. Nyang kinoe jeuet keu stres geutanyoe meunyoe hana tatuho huköm. Lam agama hana. Meutatatoe iék mantong meuri peue bak aki, hana deuh watèe takalon, hana peue. Hana peue, maka jih dia katratun nyang hana deuh dipandang lé mata, geumaafkan. Jadi hana, bèk asai ka itamong manok lam seumeujid, lam rumoh, ka jak rhah lé geutanyoe. Ka jak rhah. Asai ka ié honda lé aneuk miet ka rhah sila geutanyoe. Nyan hana teupeue nyan. Nyan hék that treuk ureueng nyang menyusui nyan geumaafkan dalam agama. Jadi lôn tuan berpendapat, na payah rhah boh manok nyang wajéb rhah nyang ka deuh najis ngon panca indra. Kon deuh najih ngon pikeran. Hai deuh ngon pikeran, udah teugeudi-teugeudi. Ata kana siboh manok na nyang ka gleh hana sapeue na. Beda teugeudi, nyoe mi teugeudi hék that, nyoe pakaian nyoe hana teupakai. Soe peugah nyoe ijai? Nyoe nyang peugah idéh Cina, awak Cina nyoe nyang peugah nyan nyang ka pasti awaknyan hana irah ék, irah ngon tisu. Nyoe maté teuh lam udeb. Peue nyang na, topi pih hana teupakai, mim nyoe pih hana teupakai, kitab hana teupakai, ho dan neujak lom. Makanya han geubi teugeudi nyan, dan tapeugah akal nyan man, jeuem hana teupakai. Ka pasti Cina, pane na Cina nyang rhah ék, kecuali ka agama Islam. Nyan dipasoe nyan dibui sampéng ilom tapeugah nyan dipajoh, hana mungken hana iman. Ikeureuja lé nyan, takheun ipakai sarong jaroe, sarong jaroe pih sarong jaroe dari nyan. Hana tadoe, nyang teugeudi nyan habéh deh mana. Nyang kinan jeuet keu wéh, weueh. Wéh, wéh, weueh. Nyang ka sakét laju. Sakét wéh, weueh. Hanjeuet. Hana peue pakai sapeue, nyang ada nyoe pih hanjeuet, jakrong pih hanjeuet. Pane na jakrong nyang tapeugah ni ureueng deh ureueng Aceh. Ipeugah di pabrik, lam pabrik nyan hana irah. Hana hiram sen bubri. Hai dah bukan, hana hiram, apa hiram sen bubri. Meunan cit manok itu, watèe itu dari punggong, pasti na ék. Hana itu keudi nyan, nyang deuh nyan na ék, nyang na ék wajéb rhah, hana rhah lé ureueng meukat nyang ka na ék nyan, teukeudi fok sama dengan keunong najis, nyan keu nyan barô dosa, yak bi najis keu ureueng laén. Ureueng tanyoe nyang hana teupeue pajoh-pajoh. Dosa ureueng nyan sabab. Hana. Kira-kira lagèe hana geuyue teukeudi. Meunyoe tateukeudi ka hase. Hana hase. Hase nyoe udép. Nyoe musala nyoe hana tapakèk sapeue, ju tawoe rumoh hanjeut. Ho na neujak mat. Jadi bèk tatimplak lé geutanyoe sabe keu ureueng meukat martabat. Geutanyoe bèk tatimplak keudroe teuma nyoe bajèe. Soe peugah bajèe nyoe? Pat na, i Medan nibloe. I Medan nyan soe meukat? Nyang meukat nyan soe peubuet di? Nyang meukat nyan. Hah? Na irhah ié, peue hana irhah ié? Na suci, peue hana suci? Hana, nyoe bajèe ka tasôk. Ka na bèe najih hana, na warna najih hana, na keunong najih hana. Allahu Akbar. Nyan meunan. Hah? Maka jih deh bid'ah tajak rhah bajèe nyang ban tabloe, ya teutakot meunan najis. Nyan ban lam agama geupeubid'ah lom. Kon beutôi bid'ah. Bid'ah. Pagi ha meureumpok baca mandum, baca dan diam ah. Teungku imum ka geurukuk, seudangkan tanyoe barô troh lheueh tatakbir, peue langsong tarukuk atawa tabaca Fatihah beuseumpurna? Hanjeuet, meunyoe neubaca Fatihah seumpurna, hana kira rakaat, hana meurumpok rukuk ngon teungku. Rukuk aju, walaupun sigoe takbir keudeh, Allahu Akbar, keudeh u yup ju. Beumeureumpok rukuk ngon teungku imum, tapi neuniet takbir nyan lah takbiratul ihram. Jadi, meunyoe hana neurukuk neupeuhabéh Fatihah, watèe ka geubeudôh teungku imum, droeneuh hana meurumpok rakaat. Abiya, watèe taseumbahyang jamaah, ureueng di sampéng geutanyoe ka geuteubiet dari seumbahyang, maka lé geutanyoe payah tapeukrab saf. Cara meulangkah peukrab saf nyan seumbahyang supaya bèk bateue seumbahyang kiban? Mohon penjelasan Abiya. Bèk meuiréng-iréng geurak tiga kali. Nah, jadi sama dengan nyoe meuseu lôn tuan. Nyoe ureueng sampéng nyoe ka bateue seumbahyang. Ha? Ya. Jadi, tanyoe taikuti ureueng nyang likot imum. Meuseu lôn likot imum lagèe nyoe. Berarti ureueng idéh geusé keunoe. Ureueng blah déh geusé keunoe. Bèk tu tanyoe tageusé keudéh, ureueng idéh geusé lom, ureueng idéh geusé. Bèk, tanyoe ureueng taikuti ureueng nyang di likot imum. Maka ureueng nyan geusé, geusé bacut saboh langkah. Tôb lom. Ha? Piôh siat, aleng geusé saboh langkah troh. Hai, meunyoe sidroe ureueng bateue kan saboh langkah geusé kan. Jadi, nyang keu lagèe nyan cara jih. Meunyoe ukeue meunan cit, langkah ukeue lé saboh langkah, bèk langsung ju ukeue lom, bèk. Bèk lagèe ureueng ié rimeun, hana piôh. Lheueh langsung nyan, nyan ka lhèe goe. Lagèe ureueng ié ri, pusit, langkah lé bacut, tôb. Ka dua goe kan, piôh siat. Alian meulangkah lom, tôb lom, hana masalah. Nyang bèk lhèe goe nyang meuiréng-iréng. Sa, dua, lhèe nyang hanjeuet. Tapi nyoe laén lom peue tanyong. Kiban huköm ureueng inong seumbahyang berjamaah di masjid? Nah, meunyoe geutanyoe berjamaah di masjid, hai hana masalah, tanyoe ureueng inong jamaah di masjid. Cuman bèk tapakèk wangi-wangian, tajaga droe teuh beutertutup, bèk na teujadi fitnah. Meunyoe na jamaah di rumoh, leubeh gèt berjamaah di rumoh, sabe-sabe ureueng inong, nyan leubeh gèt. Ha, bèk uroe teuh cit tanyoe teungku imum teukeudi ureueng inong hana geujamaah, tapi bèk sampai rumoh hana, i masjid pih tan. Ha, Jadi teukeudi tateubiet u masjid, silahkan teubiet, hana masalah. Tapi bék tapakai wangi-wangian nyang brat bée nyang sehingga menarik perhatian. Terus nyang seutôt teupo bée nyan. Kiban huköm tameuwudu bak teumpat nyang di dalamnya ada kloset WC? Meukruh. Meukruh lé geutanyoe tameuwudu lam WC. Meunyoe kamar mandi hana peue jih. Kamar mandi nyan kon keu WC dipersiapkan. Walaupun di dalam jih na WC. Nyan pat tabaca doa. Pat tabaca doa watée saat lé nyoe ka na kamar mandi. Inoe ka na lam kamar mandi nyan WC. Kiban cara nyan? Peue kamar-kamar mandi nyan kira WC nan mantong kamar mandi, kon na di WC nyan. Pat tabaca doa watée taduek. Ingat lôn tuan jameun na ureuëng tanyong. Beukai dia tatamong lam lampôh soh. Taneuk jak WC, taneuk jak beuh kotoran lam lampôh. Pat taniet? Peue watée bak pintoe lampôh? Pat taniet? Watée taduek inan taniet. Kon taniet. Watée pat baca doa? Watée taduek tabaca doa. Nyan meunan cit kamar mandi nyang na WC, meunyoe droeneuh tamong kamar mandi hana neuduek untuk WC, hana mupeue nyang jeuet baca doa inan. Jeuet baca doa wudu sinan. Pi syarat meunoe kamar mandi, kon WC. Hana si lagée masjid, nyan kon kamar mandi, khusus geupeugét keu WC. Meunyoe khusus geupeugét keu WC, asai ka tatamong WC berarti. Meunyoe tayue i rumoh, nyan cit inan teumpat manoe, makanya kamar mandi keubukti na shower, ya kan? Nyan di sampéng nyan barô WC. Nyan bék tapeugah WC mandum. Man ka keuh saboh lampôh WC mandum nyoe. Padahai taduek saboh tumpôk kan. Ka tapeugah mandum WC. Maka meunyoe lampôh nyang kosong meunan nyang jeuet keu WC, pajan taduek. Kamar mandi meunan cit, nyang jeuet keu WC pat nyang taduek. Lalu han geujeuet baca doa lé, inan ye ka baca doa lam WC teuntang. Han geujeuet geumeuwudu lé, ka geumeuwudu lam, nyan kon WC, kamar mandi na shower, mandi na WC, teuh WC, teumpat duek kloset. Hanya pendapat lôn, nyang hana setuju, hana peue. Ka keuh bék neumanoe-manoe lé inan, shower ka na. Nah, arti jih lôn keudeh kias. Meutuléh hana teuma nyan. Sabab hai ata lawét nyoe, pane na meutuléh lam kitab. Maksud ada, kiban huköm kamar mandi nyang na WC. Nyan hai ata lawét kitab, han meurumpok. Pane na kitab mana? Kamar mandi nyang na peugah lam kitab, meunyoe tatamong lam kamar mandi, tamanoe junub, taniet junub. Meunyoe tatamong lam WC, tabaca doa tamong WC. Nyoe nyang ka susah kamar mandi dan na WC. Nyang keu lôn keudeh kias. Tanyoe tamong lam lampôh na pageue. Taneuk ya beuhadas ideh lam lampôh. Nyan pat taniet. Peue taniet watée troh bak pageue? Peue taniet watée taduek keudeh? Maka ideh taniet watée taduek, kon taniet watée tatamong phon lam lampôh. Nyang kamar mandi meunoe lagée lampôh sit. Nyan meunan kias jih. Ya, hai mi hana cocok, hana upu. Sabab ka tameutuléh. Kiban huköm apabila na sidom dalam benda cair minyeuk, peue mantong jeuet tagunakan? Na sidom nyang maté na. Ha. Jadi, mandai kuat lé hana untuk memudahkan. Na pendapat nyang hana peue, pinah sidom mantong. Pinah sidom mantong karena nyoe na ureuëng peugah nyan. Minyeuk-minyeuk nyang jih kon lagée minyeuk ôh. Meunyoe minyeuk ôh ka jeulaih ju pinah sidom dan atai sampoe sidom, minyeuk nyan ka suci. Nyoe meunyoe lagée minyeuk malinda, jadi meunyoe sidom le that nyan geupeumeu'ah. Nyang bék tatiek, nyang bék tacok sidom tatiek u dalam nyan nyang bék. Ha. Jadi barang-barang nyang darah jih hana mengalir nyan geupeumeu'ah. Lalat contoh idéh, geuyue punong lom kan, geuyue punong. Kai jak lalat keunan tiga hana geumaté, punong mangat geumaté. Ha, pakon? Karena bak lalat nyan na racun dan na siblah treuk ubat. Teutakot-takot sayeuep nyang itamong keunan lam kuah sayeuep nyang meuracun, maka peutamong saboh treuk. Maka jih idéh geuyue poh, geuyue poh lalat lom lam nyan. Nyan kuah nyan teutap mantong jeuet pajoh. Sidroe meunan hana huköm. Kiban huköm ka ulat dalam boh kayèe? Hana peue, jeuet pajoh ju ulat-ulat boh kayèe tiga. Ha. Meuseu na ulat lam boh jambèe, nyan taingat ju ulat nyan boh jambèe, hana payah peumeukleh. Meunyoe han ék tapeumeukleh, jeuet cit, bèk tapike ka meunajih boh jambèe. Geumaafkan. Ka mangat paih that lom. Meunyoe broken dua boh boh jambèe baru troe, nyoe ka mada ngon saboh karena ka meutamah nyan. Jeuet pajoh ulat-ulat nyan, ulat nyang boh bak kayèe nyan kon wajéb boh jih. Jeuet pajoh ulat-ulat. Boh-boh kayèe jeuet pajoh, ulat-ulat jeuet pajoh. Jadi bèk tapike meunajih. Nyang hana salah lôn tuan lagèe nyan. Meunyoe na nyang keuliru treuk watèe deungoe-deungoe ka keuh tabalek lom. Lôn tuan sampaikan meunurot nyang teuingat. Karena pakon ulat nyang na lam boh kayèe, karena ata jeuet daripada boh kayèe nyan dimaafkan. Dimaafkan. Kon makna dimaafkan teuh abeuh ata nyan, meunyoe abeuh ata nyan hana kheun dimaafkan, nyan hana ulat laju. Teuh kheun dimaafkan berarti ata han jeuet geupeujeuet. Nyan kira-kira. Nah, hai lagèe sidom lam ie, nyan keudeh abeuh sidom, nyan le that di mana abeuh sidom lam saka. Payah tabeuh saka-saka. Hana peue pasoe ju lam ie, jieb jih-jih ju. Ka meutamah mamèh ju treuk. Dimaafkan karena ka darurat. Wallahu.